Moolu si a kata, i ye i la diinoo karaŋ. Moolu si a kata, i ye diina kesoo loŋ. Ntolu la jaŋ moolu ka minnu coodii, i ko i ko wolu lelu mu i ɲaa ti. Siiɲaa jamaa wolu lelu be ɲiŋ kaadime kuwolu kunna, aniŋ ɲiŋ safediyolu kunna, aniŋ ɲiŋ jiibeerolu kunna, aniŋ lastikhaaroo. Lastikhaaroo sabatita kiilaa la. Bari i faŋo ne be a ke la i faŋ ye. Aniŋ a maŋ ke ko sadaa le be jee, feŋ jee le be jee. Nte maŋ ɲaŋ lastikhaara ke la moo ye, lastikhaaroo moo wo moo le ka a ke i faŋ ye. Niŋ a tara n be ɲoo kontodiyaa la, kiilaa ye saayiboolu karandi a la ɲaamiŋ. Niŋ moo naata ko a faŋ naata pour lastikhaara, i ka a fo a ye hani. Kiilaa ye moolu karandi, a fele jaŋ to, naana ŋa a safee i ye a karaŋ. I faŋo ka a ke i faŋ ye. كما يعلمنا السورة. Kiilaa ka moolu karandi Qur'aanoo la ɲaamiŋ, a ka i karandi lastikhaaroo la. Saayiŋ ite be jaŋ to i ka a fo kaari, ate mu lastikhaaralaa baa le. Haa, n ka a ke 2000 francs ne la. Doolu bi jee, wolu ka gambulaalu bee la lastikhaaroo ke suuta kiliŋ. Casamance le kumoo, i ka kuwo bee boyi Casamance. De, lastikhaaroo moo kiliŋ ye bankoo bee la lastikhaaroo ke suuta kiliŋ. A ye naa wolu bee la sadaa fo. Ite be Baajaa jee le bula, ite Siisee Kuruŋ, ɲiŋ noŋ Siisee Wuleŋo, ɲiŋ noŋ Siisee Koyoo, ɲiŋ noŋ Farandumbo. Ite si ɲiŋ bee sadaa fo moo ye. Mais merde, n bataata ɲiŋ kuwolu la le saayiŋ. Moolu bataata korite kuwolu la. A ye n na baadiyaalu kuntu. A ye n na futuwolu baŋ. A ye n na taamalaalu murundi. A ye n na dookuulaalu la dookuwolu tiɲaa. A ye moolu laa n jurundi. A ye moolu ke futuubaloolu ti. A ye moolu ke wuluubaloolu ti. A ye problemoo miŋ naati dantaa la n na baluwo. Ali ŋa a kata nuŋ ŋa korite bula de. Moolu minnu sankantumoolu be i bulu, kaatimoolu bi jee, aniŋ ɲiŋ joranjoolu, i ɲanta le ka i bee jani. Niŋ moo wo moo faata, i ye wo keejoo tu i la dimbaalu bulu. Niŋ i baarata kuruyaa wo kuruyaa la to, a be futa la i la kaburoo kaŋ. Ali ŋa tuubi nuŋ ka taa Ala kaŋ, ŋa fata koritewo. Ntolu de Casamance jaŋ, nte ŋa a loŋ ko, korite ye tooroo miŋ laa moolu la jaŋ, a warata baake. Feŋ wo feŋ niŋ a keta fanaa, niŋ toora kuu loŋ, niŋ a laata moo ke, itolu niŋ miŋ maŋ diyaa, itolu lelu ka wo ke. Nte ka a fo nuŋ jaŋ ne kotoo ke, n ka a fo Casamance jaŋ, Ala buka kuu ke. Kuu wo kuu keta, moolu lelu bi jaŋ minnu ye i faŋ ke ko itolu lelu ka wo ke. Wo sababu la nte niŋ n na motoo ye accident soto jaŋ, n na musoo banta jee. Moolu loota jee ko itolu lelu ye a ke. كذابون. N kotomaa doo le bi jee, a ko i ye ko munna ali la, woto ali la dookuwo maŋ beteyaa, kantu atelu be miŋ nooma, ali ka ali lafita miŋ faa la, wo maŋ naa faa, muŋ ne keta? Ŋa a tara niŋ ite lafita moo faa la, i niŋ miŋ be ɲoo la, i ka wo le faa. Fo motoo boyindi noo. Niŋ ite le ka faaroo ke. Bari Casamance jaŋ, niŋ itolu niŋ moo wo moo maŋ diyaa, kuu wo kuu keta wo la wo duŋ, itolu lelu ye wo ke. Ala wo buka kuu ke. N baadiŋolu, ali ŋa tuubi ka taa Ala kaŋ. N baadiŋolu, waatoo siita ŋa kuniŋ. Ntolu, waatoo siita pour ŋa kuniŋ. Ɲiŋ Ahmad Seydi Bari. Bari. Abubakar Bari. Aniŋ jamaalu ɲiŋ Abdul Hamid, miŋ be Liman. Aniŋ Mahfouz Dahaba. Munir Dramé. Ali Biyaye ɲolu, minnu be daaraalu loo kaŋ Casamance bii. Ka internat sotondi pour ali diŋolu ye Qur'aanoo tanka. Est-ce que wolu maŋ ali jo wolu le ti baŋ? I ka a fo ali ye ko i niŋ diina kutoolu naata. Itolu ye a loŋ ko i ka a fo miŋ ne, wo le ye Qur'aanoo miŋ Ala la kitaaboo, wo le ye a noo ite ti. Ite feŋo ye wo loŋ ne a be koyiriŋ i ma fer. Ala la diinoo wo le ye a noo ite ti. Saayiŋ niŋ wo maŋ diinoo loo, ite le ye a loo. Woto i si a loŋ ko tiɲaaroo keta le. Diina doo le be ite bulu. Diina doo le be ite bulu. To n baadiŋolu, ali n kana n faŋ nene. Moolu taata le. Moolu taata. Sanji jali Fass Touré ɲolu be moolu tankandi la Qur'aanoo. Sanji jali Koke ɲolu be moolu tankandi kaŋ Qur'aanoo. Niŋ moolu naata i ko ali diŋolu karandi la. Nte ŋa n diŋ musoolu samba Dakar, moo saba. Kiliŋ wo kiliŋ n ka a joo seefaa kodoo wuli seyi kari wo kari. N na kenoo ŋa wo le waafi pour que wo kodoo joo. Kari wo kari wuli seyi. Seefaa kodoo, ali ka a fo a ɲaadi, 40 000 le fo. 40 000 di kari wo kari. I si a ɲoo fo la Mandinkoo ye. Man, hani dalasi 10 niŋ i ye a fo a saba ye wo kali, ali nta feŋ ke noo. Moolu ka ali diŋolu karandi free, ali ka a fo ko niŋ diina kutoolu naata. Mais pourquoi, ntolu be kuwolu bo la ɲoo to waati jumaa le? N be avancer noo la waati jumaa le la? Toujours niŋ moolu niŋ kayiroo naata, wo maariyo haasidiyaa ye a tinna i ye kayiroo faŋ ke kooroo ti. Parce que Amadu le naata. Gamoo ɲiŋ miŋ mu bumbaayoo ti, ɲiŋ gamu fuuriŋo, kuu fuuriŋo miŋ nafaa te a la. A ye muŋ ne simma, a ye n samba muntoo le. Gamoo maŋ ke diina ti. Ustaz, nani safe, na Araboo soronta, furu saŋ muumee bee 500, fo bii a maŋ yele. 500, yaa. Gamoo ye muŋ ne avancement dii musilimoolu la? Diina jumaa le ye a fo, musilimeyaa wo nte. Kendiŋo ye dara ka baa duŋ na, a be so, a be kili la, i be suukuu la a la nooma. Diina jumaa le ye a fo? Diina jumaa le? Tabulu kosilaalu be jee le, wolu niŋ musoolu be fiyo fayo na ɲoo ti. Yoo, la yoo. Ala la diinoo le mu wo ti. Ɲiŋ maŋ ke diina ti. Nte le siyaata a ti, ɲiŋ gamoo, nte le siyaata a ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Saayiŋ saayiŋ a naata. Ntolu be waatoo miŋ, ntolu ŋa biniba karaŋ na majalisoo kono waatoo miŋ na, wo tumoo, ɲiŋ gamoolu faŋo te ke. Moolu ka biniba karaŋo ne ke, niŋ i ye joo ɲiŋ deŋo kaŋ, i ye biniboo kaŋ. Saayiŋ gamoolu ka asobiyolu taa kamma, musoolu ka faanoolu kara kamma. Moolu be kirimbaa la, ninsi taŋ be faa la, musoolu niŋ keelu be duŋ na, kuwo bee be ke la, kuwo kuu ite a loŋ niŋ joo maŋ a la a te ke jee. Niŋ moolu naata feŋ buka naa fo, doo bi jee faŋ, mooroo ka naa faamaa naaɲaa le fo, a niŋ ate, itolu wuluuta ɲaadii, itolu la buŋo, itolu mu noora kaŋ keta ɲaadii, ka wo le saata mooroo. I ko kiilaa miŋ ye i bendi, i buka naa feŋ fo wo la kuwo. Mais ali fo ali buka a je baŋ? Mais pourquoi ali te a bula la jee? A ye ali samba muntoo le to. Gamoo maŋ ke diina ti, minnu ka a ke, ali a fo koyindi i ma. Niŋ ali balanta ali bala, ali i ɲininkaa, fo Abubakar nene ye gamoo ke le baŋ kiilaa be laariŋ koolaa? Billahi wallahi tallahi, moo te i kono miŋ be haŋ i la a fo la Abubakar nene ye gamoo. Muŋ ne ye a tinna Abubakar maŋ a ke, ite la hakiloo diyaata wo ti baŋ? Omar, muŋ ne ye a tinna a maŋ a ke? Usman, muŋ ne ye a tinna a maŋ a ke? Ali, muŋ ne ye a tinna a maŋ a ke? Saayiboolu bee banta gamoo nama naŋ. A'immatul arba. Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i, ɲiŋ bee banta le gamoo nama naŋ. Muŋ ne ye a tinna gamoo feŋ maŋ naata fo Siyaalu, minnu ka saayiboolu neŋ? Atolu le ye ali naa sisoo faa wo la. A kuwo balafaa, balafaa. Ali te foɲolaa ke la, n fanaŋ te foɲolaa fo la. Iqamatul hujja. Saama, moo te a fo la ko n maŋ a moyi. Saama, moo te a fo la n maŋ a moyi. Yoo, niŋ n futata jaŋ to n be muru la ka alifaalu tentu minnu be maabeeriŋ jaŋ, aniŋ saatee alifaalu, aniŋ diina alifaalu, aada alifaalu, autorité, aniŋ naalaa ɲinmaalu bee, n bee be i tentu la. Korite ɲiŋ bee buka tooroo ke fo Ala ɲininta. N be ɲiŋ koyindi la ko korite, a ka taasiroo ke le. Moo ka moo korite le, a ka moo maa. Bari moo ka moo korite le fanaŋ, a buka moo maa. Korite ka moo maa niŋ Ala sonta. I se moo korite niŋ Ala maŋ kiiti i la korite la a maa la. I se siyo baŋ, i se wirdoo ke. Sanji 5 i be buŋ kono i maŋ funti a ti, kuu te ke la a maariyo. I se tuwaa kibaari dimaamoo le doroŋ. Kaatu Ala maŋ lafi korite ye a muta. I se korite ke fanaŋ a ye moo maa, a ye a muta, i lafita miŋ ye ke a la, a ye ke a la. Bari wo bee mu Ala le ye ite jaraboo le ti. Ɲiŋ kamma i si lafi a bala firiŋo niŋ kulombaliyaa la. I ye i faŋ muta ko Ala le mu i ti. I si a je i se tente i la wo kuruŋyaa kewo la. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ala be i nene kaŋ. Ɲiŋ kamma i ye tenteŋ. I be a fo la nte niŋ moo buka sele ɲoo kaŋ a ye i wati. Wo mu Ala kuu le ti, wo nte moo kuu ti. Woto n baadiŋolu, ali n se fata koritewo ma, ŋa muru duwaaroolu kaŋ kiilaa ye minnu dundi, ŋa fata safoolu ma. Ali ŋa fata safoolu ma. Hani ɲiŋ koridaalu niŋ i be sawunde jee, ali taa Kuraana kaamiliŋo jindi jee, a be bidaa, a be bidaa. Safoolu siti koridaa bundaalu la, kaboo taa safoo ke a kono, i ye naa koridaa fenkoo, bundaa baa loo a kaŋ. Kullu hadha la asla lah, wa laysa min dini Muhammad. Ɲiŋ kuu bee la sila te a la, a maŋ ke kiilaa la diinoo ti. Moo doo kana a fo n ye ko bari keebaalu tambita jaŋ ne. Ite, muŋ ne ye a tinna biriŋ i ye i baadee maŋ kafu i ma, i ye naa baadee ɲoo la? I be i ɲininkaa la luŋ miŋ na, wo te ke la wo keebaa ɲaa la. I be wo ɲininkaa la luŋ miŋ na, a te ke la i ɲaa la. Miŋ mu i la responsabilité ti, wo le mu i ye i la diinoo loŋ. Kankaari kundaa kaari ko waliyo le wo tarata kaŋ, he, bari nte wo jaakali tali bi. Kankaari kundaa kaari ɲolu ka miŋ ke, kaari ɲolu ko maŋ ke diina ti, taa karaŋ. Niŋ i karanta a be koyi la i ma le. Kankaari kundaa kaari minnu bee tambita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kiliŋ taa nte ɲiŋ diinoo ti. Sewo faali. Ɲiŋ diinoo nte, n faamaa taa nte, n mama taa nte, n mumu taa nte. Moo fanaŋ faamaa taa nte, i mama taa nte, i mumu taa nte. Diinoo mu jumaa le taa ti? Ala jalla wa ala. Wo Ala laata jumaa le la moo duu? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. A maŋ i faa kii, a maŋ n faa kii, a maŋ i mama kii, a maŋ n mama kii, a maŋ i mumu kii, a maŋ n mumu kii, a maŋ i karamoo kii, a maŋ n karamoo kii. A ye jumaa le kii? Muhammad. Muhammad. Woto ali m bee ŋa bula wo nooma. Wo le mu diinoo ti. Feŋ wo feŋ niŋ a maŋ ke diinoo ti, ali wo tu jee. Nte ka a fo waati wo waati, i ka a fo moo foloo, niŋ m bulata moo foloo nooma, tiɲaaroo be ke la kuwo bee to. Moolu sotota jaŋ ne, moolu ko diina alifaalu le mu i ti, i maŋ i la musoolu kontoo loŋ. Fo diinoo niŋ wo le naata baŋ? N ka ntolu le ɲininkaa. Fo musilime kewo ɲaŋ na tambi la musu naani la le baŋ? Bari mooro doolu tota jaŋ ne miŋ ye a loŋ i tambita musu 10 la. A keta fo a maŋ ke? Sela niŋ n bulata i nooma wo to, n be diinoo le nooma jaŋ fo n be itolu le nooma? N be itolu le nooma. Mooro keebaalu bi jaŋ ne i ye booraalu bee nunku, fo booraa nunkoo mu diinoo ti. Booraa ɲanta ka bula le, i ka a peɲe, i ka zaytun tuloo moosi a la ɲiŋ kamma a si jamfa. Wo le mu kiilaa la diinoo ti, alayhi salatu wassalam. Bari i si mooro keebaa taa, somandaa somandaa. A be bataariŋ a liyo. Somandaa wo somandaa. Fo wo le mu Ala la diinoo ti baŋ? Wo nte. I si mooro keebaa tara a be buloo tee la wandi musoolu bulu. Aniŋ i be duŋ na buŋ kono, n naata i ye haaji la. I ye a biti na tambi na. Ite kiliŋ niŋ musoo kiliŋ buŋ kono. Fo wo le ɲanta ke la? Wandi musoo. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, لا يخلون أحدكم بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. Ali doo kiliŋ niŋ kewo musoo te fere la buŋ kono fo Seytaane si ke ali sabanjaŋ ɲoo ti. Ite niŋ wandi musoo ke fere buŋ kono, wo koyi di. Niŋ musoo, hani a danta ɲiŋ na, niŋ musoo wuruta ko, wo mooro keebaa boyi, tanka ali maakoyi. Sila i be i faŋ seneyandi noo la le baŋ? I te i faŋ seneyandi noo. Woto niŋ Ala ko ŋa jamfa miŋ na ka wo bula wo le koyita. Bari niŋ wandi musoolu ka biti buŋ kono. I si i la musoolu tara heesandiŋ, rasta be kuŋ, i te mura la. Mais a ka kuyaa, i si i tara kooraa jaloo be a kumandi la, i be a fo la ko kento. Ntolu na diinoo maŋ tara, miŋ mu yaakariŋo ti diinoo to, wo le mu kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam. Hani nte miŋ ka diyaamu a la, niŋ ŋa diinoo waali ɲooyaa, moo maŋ ɲaŋ na ka bula n nooma diina waaliyoo. Ka buloo duŋ wandi musoolu bulu, ka tambi musu naani la, i niŋ wandi musoolu ka biti buŋ kono, wo nte diina ti. Moolu ka naa i ye moo korite le, i ka moolu korite. Wolu bee maŋ ke diina ti. Niŋ n bulata i nooma wolu la, a te ke kuu la, fo a be ke kuu la le? A te ke kuu la. Ɲiŋ gamoolu jiibee, itolu le ye a janjandi moolu ye bankoo kaŋ. Moo wo moo be a la gamoo organiser la, a be a kanku la. N baadiŋolu, ali ŋa muru Ala kaŋ, ali ŋa muru n na diinoo karaŋo kaŋ, ali ŋa soŋ kesoo la. Ntolu mu luntaŋo le ti jaŋ, n bee be muru la le. Aduŋ niŋ n be muruta, i dunta kaburoo kono, i te muru la naŋ jaŋ koteŋ. Sila niŋ i nimisata wo luŋ, nimisoo, ite niŋ nimisoo loŋ fo yawmal qiyama. Banta. Woto i niŋ miŋ be duŋ na kaburoo kono, wallahi, wo ɲanta koyi la i ma le. Ali n na wadannilaalu jiibee. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. A be tu la wo le la, niŋ i ko a ye ko i buka wadandi kuu, a ye ke problème ti. A te taa wadandi karaŋ na. A be tu la ɲiŋ wo kuburu, wo kuburu le la. Yani, i buka faham. Kaatu wo ɲaama, i te diinoo karaŋ. Doolu bi jee to ɲiŋ Kuraana karaŋ kodi kuwo miŋ be keriŋ. Baawo fanaŋ bidaa ye a dundiŋ kaŋ. Niŋ moo miŋ faamaa fata, ali naa kaamiloo karaŋ. I si moo doo, i ye a bondi vidéo to, fo ali ɲaamaa. Baawo niŋ a maŋ wo ke, a ye a daama maŋ wo ɲaama, kodoo miŋ ka talaa, i te feŋ dii la a la jee. A fanaŋ ko sila m batuŋ fanaŋ be a fo la le ko. Bituŋ fo miŋ bi jee, m be wo le fo la fo, bari fo n si a fo. Woto ali ŋa n na diinoo karaŋ. A siyaata le miŋ be ntolu bulu n na diinoo kono, miŋ maŋ ke diinoo ti. Musukoto karaŋo ka bi naa la, sembe ali be a ke la. Musukoto salluŋo. Bari niŋ a miŋ tambita, ali ka saajiyolu le, wo nte ali ka wolu salijii mutandi. Jumaa le ye wo fo ali? Saajii salijii mutandoo. Wolu bee ka kijaa. Ɲiŋ banna, ɲiŋ musukoto saloo miŋ bi naa la. Ali bi naa kafu la ɲoo ma koota kiliŋ. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، لا منجا ولا ملجا إلا إليه، سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد الكلمات كلها، أسألك سلامة. Ali se wo kijee le, niŋ ali ye i bandi wo la, ali ko, sankuta la juloo duŋ kaŋo na, sankuta la juloo boŋ kaŋo na. Ali ye taa koloŋ to, ali ko jii kutoo dunta koloŋ to. Keebaa kiliŋ ye kitaaboo ke nemma. Ɲinaŋ fo mu Firawuna la saŋo ti, kodiyaa be siyaa la baake, a sadaa mu jiisumaa moonoolu ti. Aniŋ saa kotoŋ koyoo, ali ye wolu bondi muntoo le? Yani, niŋ ŋa bidaŋo bondi n na diinoo kono, miŋ be tu la m bulu jee, a daŋo be dooyaa la baake. Ntolu la problème o siyaata baake. Ali bidaŋo Ala bala. Niŋ maaɲoo bitoo siita. Futuu siti dulaa, fuloolu la futuu sitiraŋo niŋ Mandinkoolu taa maŋ ke kiliŋ ti. Suruwaalu taalu aniŋ Joolaalu taa maŋ ke kiliŋ ti. Fo Kiilaa la ɲiŋ futuu sitoo maŋ naa baŋ? Doolu be a fo la Li ilaafi Kuraysi, doolu ka wo le karaŋ. Doolu Alam Nasra. الحمد لله الذي أحل الحلال وحرم الحرام وجعل النكاح بين بني آدم والحرام. إني أمرت أن أعقد النكاح بينكم. Futuu sitiraŋ jamaa le mu, ite faŋo te a loŋ na i ye bondi naŋ muntoo le. Diina kiliŋ ne duŋ mu, annabiyo mu kiliŋ ne mu, Qur'aana kiliŋ, Kaaba kiliŋ. Muŋ ne ye a tinna a be waaleeriŋ teŋ ti? Kiliŋ ne bi jee miŋ maŋ ke tooɲaa ti, kiliŋ ne mu tooɲaa ti. Woto ali ŋa tooɲaa ɲiniŋ, miŋ mu tooɲaa ti. Musilimoolu faŋ se karaŋ ne. Moolu bi jaŋ, ɲiŋ bi jaŋ, ɲiŋ karanta. A karanta fo Kiilaa la jaamewo to Madina, sallallahu alaihi wasallam. A jiita jee. Ɲiŋ, niŋ a maŋ miŋ loŋ, baawo moo buka a bee loŋ, komi n na ɲininkaarilaa ye a fo jaŋ ɲaama. Niŋ a maŋ miŋ loŋ, doolu bi jaŋ, a ye minnu loŋ, a se wolu kili. Wolu fanaŋ niŋ i maŋ miŋ loŋ, doolu le bi jee, wa fawqa kulli dhi ilmin. Bari a te haaɲi la feŋ duŋ na i bulu, inshallah, miŋ be i niŋ Ala kuyandi. Ite ye a ɲininkaa, niŋ a ye feŋ wo feŋ duŋ i bulu, miŋ maŋ ke kese ti, a te be wo tara la laakira. Ala bi jee, subhanahu wa ta'ala. Niŋ i ye i ɲininkaa, ite maŋ kese fo moolu ye. Miŋ ye i ɲininkaa, wo maŋ a loŋ, ite le foofulee duŋ a bulu. Niŋ n futata laakira, a be a fo la Ala ye ko ite le ko ŋa lonnaalu ɲininkaa. Ŋa a ɲininkaa, a ye foofulee duŋ n bulu. A maŋ a je, kaburoo, ali kuluwaa kuɲaa 11. Doolu be a fo la niŋ santo bankoolu dalita, ali wo foloo kaŋ kaburoo kono. Ali ye a bondi muŋ to? Ali ye a sii karaŋ. Munkundiŋo wo le mu, wo tumoo la tili 3 niŋ wo tambita a konoo ka soo. Niŋ tili 10 tambita, i ɲaa ye a je le a be soo kaŋ. Haa? A tokoolu ye bo ɲoo bala, jumaa le ye a fo i ye? Moolu faata hani bii i be kaburoo kono sanji 100, i dulaa kiliŋ maŋ maŋ. Ite ka a fo, haa? A maŋ tambi lookuŋ 2 faŋo la, Kembu je kaburoo. Ayiwa. A te baŋ na. Kende ke ntolu niŋ fo ɲaa ko janjaŋ. Wo te baŋ na. Ite ka a fo ko tili 3 la a konoo ka soo. Fo i ko moo bee konoo ka soo. Ali ŋa taaliŋ taaliŋ kumoolu bondi n na diinoo kono. Taaliŋ taaliŋ kumoo miŋ be diinoo kono, a siyaata le, nte faŋo te a bee saata noo. Siyaata le. Amen. Doo bi jee ko tumoo i ka a fo moo le ko, i ko, luŋ doo le samaa baa keta, Ibilisa ko, Kiilaa ko bii niŋ moo wo moo ye feŋ wo feŋ fii a be faliŋ na. Ibilisa taata ka dimbaa fii, kaanoo faliŋ. Ite ko i ye wo bondi muŋ to? Aniŋ wo taaliŋ taaliŋ kumoo miŋ be jaŋ, Ala doroŋ ne ye a kontoo. Ali ŋa n na diinoo tooɲaa maa ɲininkaa. Ali ŋa kata lallumolu la minnu ye Ala loŋ. Ɲiŋ Ahmad Seydi, Abdallah Sisawo, a maŋ ke ko n be i jayi kaŋ. Ɲiŋ bee mu n na dindiŋolu ti, n ŋa i loŋ. Ɲinnu te moo kiliŋ ne ka a bii la kaŋ. I niŋ ɲiŋ be siya jaŋ ne sanji 100. Aniŋ a faamaa mu mooroo le ti. Bari a nenta a fo n ye ŋa taa n faamaa ziyaara. Woto n faamaa la kaburoo to ŋa taa banku koyoo ke jee keɲoo saŋ wo saŋ ka beŋ jee. Ali taa moyi. Ala soola te a bala. Ali bula moolu nooma minnu be Ala tandi la ali la. Miŋ be i faŋ tandi la ali la, aniŋ i faaɲoolu la kaburoo, ali jenkeŋ wolu ye. Moo le bi jaŋ faa te miŋ bulu baŋ. Moo le bi jaŋ kaburu te miŋ bulu kaburu koo to baŋ. Pourquoi i be n samba la i la kaburoo to fo kaburu te nte bulu? Saŋ wo saŋ i ka ali kafu ɲoo ma, ali ŋa taa fenkoo to, ali ŋa taa Sénégal, ali ŋa taa feŋ, ali be yumburu yaasi la moolu nooma doroŋ. Niŋ i bi taa Tiwaawono, ali niŋ i taa, niŋ i bi taa Tuuba, ali niŋ i taa, niŋ i bi taa fenke, fenke, Pakaawo fenke, i taa, ali niŋ i taa ɲoo ti. I be tu la wo yumburu yaasoo la fo saayaa ye i tara a kaŋ. Wo mu masiiba baa le ti. I la diinoo ɲininkaa, i ye i la diinoo karaŋ, i ye i bula i la diinoo kesemaa nooma. Billahi, wallahi, tallah. Niŋ i maŋ wo ke, fo ɲiŋ diina kalawu kalawu nuŋ teŋ ti. Miŋ te looriŋ londi kaŋ, a te looriŋ kese kaŋ, fo kankaari kundankoolu le ka a ke, kaari ɲoolu le ye a ke. Saama i te haaɲi la a fo la Ala ye, nte niŋ ɲiŋ ne naata. I te haaɲi. Duniyaa jaŋ misaali sutuŋ n be a dii la. Sénégal la aéroport. Est-ce que noo moolu bi jaŋ to miŋ nene avion taa jee ka taa? Est-ce que i niŋ carte d'identité le be bula la avion kono? Walla wulu kayitoo? Passeport le. Bankoolu miŋ ye a loŋ ko visa le be i niŋ i teema. Est-ce que i bi naa le visa te i bulu i ye a fo i be taa la wo to baŋ? Mais wo mu duniyaa kuwo le ti, i ye lafi taa la laakira. Feŋ te ite bulu miŋ mu feŋ koyoo ti, a te i bulu. Ite la saloo bee be yumburu yaasiriŋ ɲoo kono le. I la suŋ wo ɲaama, a bee be dundiŋ ɲoo kono le. I la tafundoo bee be dundiŋ ɲoo kono le. Kuu te koyiriŋ ite ma. Niŋ i ye moolu je kili teŋ, niŋ i ye kili ɲoo ti, niŋ i loota i ye loo. Mooyaa tambita wo la le. Mooyaa tambita wo la le. I la diinoo, kuu koyiriŋ te ite bulu wo to. Ite be moolu le noo. Mooyaa tambita. N bee ŋa kata ŋa n na diinoo ɲininkaa. N na kuma labaŋ, Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah. Miŋ ye a loŋ duniyaa bee seediyaata a la londoo. A maŋ i faɲo londi ɲinoo la fo a faata. Kiilaa alayhi salatu wasalam, kabiriŋ luŋ miŋ Ala ye a kii, a maŋ i faɲo londi ɲinoo la fo a faata. Sallallahu alayhi wasallam. Bari Ala ka a fo Maari lafaa londoo la. Al Imam Ahmad, a tuta londi ɲinoo la. Luŋ doo Saaji a la kitaabu kafu a la, ka safeeroo ke nuŋ kuloolu le bala. Wo tumoo ɲiŋ kayitoolu te keeriŋ. I ka a je a ka yele a kuŋo to, a bi taa Basra waatoo doo, a bi taa Kufa waatoo doo, ka a ye ko: Ila mata? Waati jumaa le i be i faɲo la ɲiŋ londi ɲinoo la? Marratan ila al Kufa Wa marratan ila al-Basra. Waatoo doo ŋa i je i be taa Basra, waatoo Basra wo le mu Iraq saatewo ti de. A ko a ye ko min al-mahbarati ila al-maqbara. N be tu la ɲiŋ ne ka bo duwaa bala, duwaa miŋ ka safeeroo, ka taa kaburoo. Ntolu la jaŋ keebaalu wolu ye daata londi ɲiniŋ ko. Hani tesebayi julu jaŋ saba. A buka feŋ fo. Bari a te kata la moo la i ye a fo a ye ko astaghfirullah le mu, walla subhanallah, a be tu la. A buka feŋ wo feŋ fo. Hani ɲiŋ kawandi doŋ fanaŋ i buka naa. A buka kuyaata. Wallahi. I se moo je, a si a siyo baa a maŋ janaaba koo noo. A te a ɲininkaa la. I ka doolu la jiyolu mosoyi le, jiyolu i ka a mosoyi. Doolu bi jee janaaba kuraŋ nasoo le bi jee, i ka a safee, i ka a ke a ye kaboo kono. I ka a fo a ye ko niŋ i be miŋ ke la jee ɲiŋ kaboo, i be a jiyo ke la ɲiŋ kaboo daa, i ye wo ke jiyo kono, i ye i kuu, a banta. Wo ka janaaboo bee kuu, komi janaaboo saafunoo le mu, wo le mu janaaboo saafunoo ti, miŋ ka a kuu i bala. Janaaba kuraŋ nasi, ah? Niŋ i be janaaboo kuu la, i ka miŋ safee, i ye wo kayitoo bula jiyo kono, a ko kayitoo be taa, a ko n fanaŋ safee a bala, n ka a ko nte moo karaŋ. Ok. Banta. Janaaba kuraŋ nasoo le be moolu bulu. Aniŋ janaaba jiyo ɲiŋ ka a moso moolu ye. Musoolu wolu le ka a ke moo bee ti. Furee kuwo ka ke le santoolu to. I buka musu soto miŋ be furee ɲiŋ kuu la. I ka taa saatee doolu ti ka a fo ko musu kebaa kaari, wo le ka furee kuwo ke, ŋa taa wo kili naŋ. Moo maŋ bo fanaŋ na kara waatoo kalama de. Aduŋ moolu be ɲiŋ bee le be silandiŋ. Niŋ miŋ keemaa faata, i ka a ye ko bii wa alitolu naa i la buŋ kono jaŋ, wo furee maa. Hani, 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 ali ye a fo. I niŋ moo miŋ ke la a kendoo, niŋ a faata, ate ko, a kendoo do maa se timpanoo, bari a furee. A ka feŋ wo feŋ ke le, niŋ i ko a ye niŋ wo ye i laa, i buka soŋ i niŋ furee ye i laa buŋ kono. Moolu be silaŋ ɲaa la, bari i buka silaŋo sababoo. Miŋ be i tankandi silaŋo ma, i maŋ wo siloo wara. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyi la. Alamaa Ala ye n jirindi tooɲaa la. Alamaa Ala ye n dii sawaaboo fee. Alamaa n ɲaa tilindi la n na diinoo la. Alamaa ŋa n faŋ ɲaa tilindi n na diinoo la. Ŋa n na dimbaalu ɲaa tilindi diinoo la. Ɲiŋ tubaabu karoo miŋ ali ye a muta ali bulu 12 la, i te moo ɲininkaa la. Billahi wallahi tallahi. Meccoo lem de, nte maŋ a fo a karaŋo haraamuta. Bari Kasamansinkoolu wolu ye a muta ɲaamiŋ. Hee, a kuwo mu jomonoo le ti. Aniŋ baaloo siifaa miŋ be bankoo. Yoo, baaloo niŋ dansi. Bari ali ŋa tenteŋ wo la. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.